Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán beci zoruri gura koum thíyatte. Añárar loiyóre kéladde uggúa koum, zibá Arkanor Mok asé. Na ítarare añára eri di farir, na ítarare añára fóñti rai farir. Añára raito saile tará eri dibo añárare. Añára zodi tarare eri dito saile tará añárare zori dóribo, berai dóribo. Toi alu ulu, ehón Asimir mazé tará uggúa kéla cúru gorí diyé, ibá ekkana gorí gom gorí kiyal goró. Kailla furu dui tin din fán militariye bum fuçaiyóre manúic marer en hoiyóre tará uggúa hotá tuille. Rakkain Thaiddo e hoódde ibáye. Zarár gua tarár matát tas. Añárar gua añárar matát tas. Tarár gua tarár matát tas. Rohingya Thaiddo ar Rakkain Thaiddo. Tóile hailla furu lota Rakkain Thaiddo e hoódde híbaye hóbor tuille de hoóde meçi bútore main bum fuçai fuçaiyóre gura ruwa, dase Arkanor mazé manúic morer en hoór, manúic duizon moijjé en hoór, 14 taríkke yó ekzon moijjé Aingor mazé, ar dase goto dui din age Mamrar mazé, dase duizon moijjé bum fuçi fuçiyóre. Tóile cis ibáre gom goríyóre kiyal gorá foré. Yiántu hotó din age, mac foijjonto age, uda Mog ókkolore, Mog bagi ókkolore modot gorór buli hoi hoiyóre Musolmanin zedún dóri faijje, edún dóijje. Lekin Mog bagiye modot Rohingyare fásai fásaiyóre maigge de. Añára háñçi esiyum, tuáñra mas dóitta né, añára kéti goríyum, tuáñra alu háita né, en hoi hoiyóre, mesal di diyóre, hítara Rohingyar uottí thes lor, Rohingya be nizam. Rohingyar uottí thes lodde, bol kéla buli hoiyóre, yá uggúa lor, en buli hoi uá uggúa lor, yá uggúa lor, Rohingya be nizam. Héçe diya foróille nizam dua, oinno mikká diya foródde óile, nizam ói no táke. Koumolla diya foille isab loibo. Beci isab tuaibo. 10 tiya dilam de no, na, aijjó ke azad no, 3 bosór óiye, 5 bosór óiye, 10 tiyar dore di diya, idde mace. Kula hale milaiyóre 300 no fura. Híte ki gorér so? Tóile Mog bagire ala tul dedde, Mog bagi uiththé loti, lagatar diyat asé thes, honó hotá nai. Honókkan, honó tension sára. Óine? Toi en hoilé ítara en gorí goríyóre, manúiccín dola gorí goríyóre, fura lis, Rohingya ziínoré tarár bútore golaiyé, iínor fura lis Borma sorkarore, militaryre diyé. Diyóre baade military aiyóre agottí manúic iínoré dóijje, kissú dóri faijje, kissú luwai tuwai roiyé. Iín ebbere mukammal hotá, bec kom sára. Tóile háliya furuloti dui tin zon manúic bekuwayot fori eçe yó Musolmanolla bowa garaiyé de eçe Mog fuitte de eri. Hóde añáráre Musolmanok, giyar military hóde, giyar hóde Mog bagire beci zalar, Mog zatire beci zalar. Hon bou uggúa Theleng hóde ítar loi ere hotá hoiyí, íte hóde juab no de, akerottí hóde, fún goijjí, telifún no tule. Arkanor zimmadari ri íba uggúa. Toi akerottí hóde tweet goijjí tarére, reply no gore. Tóile ei hísafe Mog loiyóre, Bormar military loi, Mog bagi loiyóre kúb duccona ducconi ano. Óre bom fuçai manúic marer, yá ekkán guccú uçé ítarattú solafira taráre hom goittó der, yá ekkán guccú uçér, tarár maincóre bom fuçai no maitto hoiyé, híin marer, tarár maincóre no dóitto hoiyé, híin dórer, tóile taráttu guccá no yá. Edda hottí ebbere ful muhalek ítara loi, ítara loi. Oda hottí zaiyóre só, Min Aung Hlaing-e 9 taríkka Eprilor 9 taríkka uggúa akéri mogaz dil, thaim dil. Hóde át milaibolla militeri loi, aiyédde baror mazé azadir thaim cúndor gorí, azadir de asé, kúla mela gorí azadir din banai faribólla, decót torokkilla, ar buzábuzi goríbolla, aññí nize baze tarálloi dol óiyum. Hone hoódde? Bosomugri Min Aung Hlaing. Harálloi dol óibo hoódde? Tará zará néki hítar fúti join óibogói, hítar loi dol óiyum, aññí nize baze hotá hoiyum, tuáñrar somosya hoçé, tuáñrar muckila hoçé, aññí nize baze hotá iín hoiyum hítaralloi. Ite yián hoiyé. Bormar mazé ehón cót cót parti, kintu 10 parti, tará eçé giyé. Cót cót parti. Toi cót cót partittú PDF, CDF, KNF, folana F, dosana F, fottí koumot dui চার 10 partir dóre. Sirif añárattú nái diyére, añárattú uggúa bana. Ar gín namot asé, hamot nái, dahá nái, dahá óite fare tará asé. Ham bútore bútore gorér, añárar DG sábor dóil baáre no aiyér, resolution fac gorér, héndilla óibo. Allaye rahámot gorouk, añárar DG sáb entekal ói giyé, dua goijjó beggúne. Tóile só añárartú part hom de, taráttu part beci. Ei duggún part eriyóre 10 part bóle tará eçé giyé uggúa, háñttua bóle furan lana kaiya foóir bútore ANC lame thúgoijja asé de, héinla háñttua dol óiye, háñttua zaibo bóli notis diyé, noiya tinnúa. Noiya tinnúar bútore Mog bagiyó. Hoóñtte 9 taríkka habos tuillé de añára yó aiccúm tuáñrar hotá hoi, no? Toi taró zar. Untí uggúa óibolla, Min Aung Hlaing loi hotá hoibolla, paháçor mazé át sinisar goríbolla, héçe zor, NCA lame thú goríbolla. Intí kiyá? Intí hoóde itará añárar ducmon. Itará hoóde añáráre marer. Ibá ki? Hoóde añárar maincóre dórer, añárar maincóre bom fuçai marer. Ibá óiye de fura, ibár nam óiye de eri politician hoóde ibá eri. Okultí itar loi át milon, ekultí e de asé, itar bonnai goron. Yiánore hoóde politics. Ene, to hé hísafor uore añárattú de part hom. Toi bolo hom, part hom. Hamó nogoróinna beci, goróinna hom. Hé hísafor uore añárattú ki gorón sa? Yián buzó. Ehón añárattú ki gorón sa? Añárattú goittó sódde óile ekkán sistem asé. Yiánor fisótte aiyédde generation zibá asé, híbar átor mazé ham tuli don. Ken? Uda tuaiyóre 70 bosór, 80 bosór, 60 bosór farai giyói de, héndilla neta hodún lorhorai lorhorai roiyé. Na morer, na baser. Indicinor uore. Honikka za foredde óile, hoilla mar, auzubillahi minash shaitanir rajim. Hoilla mar ikkattú uggúa, ikka doumi, ikkattú eriya uggúa, de asé mazur manúic bar goríyore ainto. Toi íbar dol goríyore bar gorí loi za foredde manúic beci asé. Neta za foredde. Bar gorí loi za foredde, honikka za foredde óile. Na íbaye ettiya hamai fare, na ettiya hóssa gorí fare. Na íbaye decólla fikir goitte, intu mukotti fikir goille demakotti intu cicca, intu cicca, kiyólla, in date giyói de. Ki giyói de? Date giyói de. Tóile date giyói de hé manúic, hono ham. Uggúa manúic 60 bosór yián hoilé, 4-5 bosór basibó, 2 bosór basibó, 1 bosór basibó. Auzubillah, hono nosá, óite fare 2-3 bosór íba cúcandane táibo, baki mazut táibo, baki 2-1 bosór táile híba zindigi bekar. 60 bosór akéri jina hai abhi. Ó ki no? Añárar nobi sáb zeddúror umor, añára yé heddúror aspasor mazé añára zaiyum de yián kitabor hotá. Toi yá zettór mazé 60 bosór farai giyói zedún neta kualar, ítarar dóri de honókka ham óibo de yián de nái. Bekkún beci issá buzdil manúic. Arkanor kula hale aga gura buze. Uggúa góror ma bura manúic asé só. Tuáñr góror mazé tuáñr baf asé, híbaye tuáñr góror hál haliyot beggún buzé. Alif óite ye foijjonto, A to Z hoódde bekkún buzé. Góror hál haliyot ke bura uggúa asé dé uá, furan hotá, noya hotá beggún zane. Lekin híbar átor mazé ki nái? Amodoni nái. Híbar átot ki nái? Amodoni nái. Híba sofólta no. Híba kamiyabot zaibálla rasta nái. Híba ritayar. Híba ham giyói dé átottí. Ene, tóile híbaye góror mazé ham goríyore kiccú ane né? No ane. Híbaye ki goré dé? Sár kainna goré dé. Accá, en fásara, yani ki buddí doiya. Yíayo añárattú ziín neta asé, iínoré accá en fásara hísafe rakó na, mani tuáñrare buddí doiya hísafe rakó na. Yián zuit no óibo né. Tuáñrare buddí doiya, decóittare buddí doiya. Ibá honó netat nái. Ibá netat nái, ibáttu ibáre lamó na netattí. Ibáre ero, accá en fásara hísafe rakó, yani ki, buddí doiya ókkol, buddízibi ókkol, kimoti manúic ítara, koumor murubbi, furan murubbi. Ibá de asé, iín bála ham goróiya, ítarattú demak asé, iín accá en fásara hísafe ítarare rakó. Dhoóñr dhoóñr wengri hísafe. Ene, toi añáráre solaiyóre, gura koumor hamoré solai loi zaibólla, uggúa umor thaim asé dé uggúa manúic dó. 30 bosór, 35 bosór. Héinla uggúa maincótti báfa zaile, kuduroti no, kudurote hoi fare hoddúr umor asé dé yián. Báfa zaile manúic íbattí óite fare 30 bosóijja manúic íbattí 60 bosór fán muddot asé. Lagatar beci ham gorí faribó. Zodi se 60 bosór fán íbar giyan demak beggún sóiyi táibo. Zodi íba ham goródde óile 60 bosór fán beci ham goríbar zou asé íbattú. Uggúa 30 bosóijja young new generationor manúic zodi añára zimmadari doódde óile. Ham de solaibó, bura gine accá hín dibo de, bura gine adot dibo de, torika dahái dibo de, en goille en óibo, en goille en óibo, dóille dórgoi, no dóille morgoi. En hoibo de. Lekin zimmadarir mazé manúic ubáttu toón accíl, new generation ziba asé íba. Kiyá? Moótte beggúnor laibo. Híbar ekkán acá asé, uá, ibá 60 bosór ziyé, 60 bosór basi loiyó, ibáttu aró 30 bosór thaim asé. Zibá 60 bosóror mazé tuáñra mudir banai, neta banai boi roiyó, 60 bosór zaibáre. Híba de háillar hálot uddá ibár thík nái. Moót Allaye gorí fare de har hotó din asé hoi no fare. Lekin ibá de yalota foros. Odot ager, odot muter. Hefaza 50 mogas ziín asé, 50 inci ziín asé, iín redi raká forer íballa. Héndilla ekkán thaimor mazé tuáñra íbare keéngoríyore neta doór en hoitó saidde. Híbattú neta level óiba zibá óbok goi, ze partor neta óbok goi íba. Íbattú level óiba, íbare rakó, accá en fásara hísafe. Yani ki, buddí doiya hísafe, adot doiya hísafe. Decór zanoiya hísafe, koumor, dase zatir murubbi hísafe, murubbi zaga ma rakó. Lekin uggúa new generation, 30 bosór, 28 bosór, 32 bosór, 35 bosór, héndilla uggúa manúic zaga yíanor ma di feçó, dake gura koumoré íbaye ham goródde óile lamba thaim foijjonto ham goríyore mumikká aró loi zai fare fán. New generation. Furanni no. Yíanottú loridde óile añára beggúnottú faida óibo. Ze ze partor ham goríba goró, bekkúnottú faida óibo, honnát. Ziyór mazé new generationor manúic ham gorédde. Hóde íte kessú no zane, lekin tuñí murubbi zibá asé, íba ítar fiçottú táko na. Accá, en fásara hísafe tuñí kiyá zimmadari aijjó foijjonto Ar koume córme torme tuñí zimmadari asó, neta asó, neta di tuáñre en hoiléyo, ubaiyé de asé yían sit edde kurusi eri no de, añí enar neta, ŋaó gotha ói, añí zimmadari anor. Endilla 60 bosór, 70 bosóijja manúic zodi zimmadari adai gorédde óile, añárattú kamiyab óiba nái. 2-3 bosór baade át dui fela foribó, 2-3 bosór, 5 bosór baade át dui fela foribó. Tó át dui fela foredde óile, añárar ham íba zeddúr goijjíl yíantu mori giyói. Fitna abbar cúru, fitna abbar cúru, fitna abbar cúru. Toi híanoré changing goríballa ubriyóre, uggúa noiya generation aníyore, keéngoríyore kamiyab loi zaiba de, yíanoré bafo. Hítara gorí faribó. Noiya fuaindor noiya demak, noiya sistem, duniyaiyo noiya din bodin teknoloji. Lekin furana zun, da asé, song hodda baijjaile, barandar mazé song hodda baijjaile, bútotti fuain, beçiyainde fuain di feçáwa. Than than eçé baijjaibo, unte di feçáwa. Osé do oulad baijjat dóile song hodda, kintu barandattú, tamai ekka ki hoó sagoi, in zobana age aiccé, ehón ki rimot. Sip maijjé moto goron gori okule maitté, ekulti sip maijjé moto ekule maitté. Buza zadde ki ere, honi ki orto teknoloji. Song hodda baijjaibo, há gora no fore. Aijjó ken furan, da asé ki nam hoó, tamar deci in loi tágiyo goi. Ero, tarare adot hísabe rakó, bekkúnolla faida faiba. Bekkúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.